balik lagi di channel gua Andrew HJ. Oke guys, pada video kali ini gua mau main di solo versus solo ranked guys ya. Oke, kita ini sekarang mau nyari mobil kendaraan guys ya, seperti sepeda motor dan mobil untuk mengklakson musuhnya guys ya. Oke, bagi yang belum subscribe dan jangan lupa like, komen, dan subscribe guys ya. Oke, langsung saja kita cari mobilnya atau sepeda motor. Oke, tapi sebelum itu kita looking dulu sebelum mengklakson musuhnya guys ya. Oke, lanjut itu kita cari kendaraannya. Wow, ada musuh satu di sini ya. Oke, siap-siap. Oh, dua rupanya. Oke. Power PSS lumayan. Kita cari kendaraannya guys ya. Kalau udah dapat langsung kita klakson musuhnya biar seru guys. Oke, kalah cuk. Siap. OM, wow, lumayan guys. Kita emot dulu, nyapa nonton dulu guys. Oke, siap sudah. Lanjut kita cari kendaraan. Guys, langsung kita let's go cari musuhnya. Kita klakson ya. Let's go kita cari tempat ramai guys ya. Maksudnya ya klakson aja. Perjalanan. Oke, lanjut, let's go. Kita ke Brasilia guys ya. Brasilia, let's go. Mantap mobilnya. Ini jalan di air. Woy, kita pindah maksudnya pakai mobil ke ini nih. Kok musik kita keluar keluarnya. Waduh, kok di sana gitu. Biarin aja lah. Let's go. Masih dia. Minggir woi. Sekarat, keras. Oke, rada. Bisa. Kami cuk. Mana dia? Ini.
musuh. Kabur. Aduh, kena granat. Oke, next video berikutnya. Pencet tadi guys. Oke, Bapak, lanjut kita ke next video berikutnya. Let's go. Wah. Oke, rata guys. Aim yang pasti tuh guys. Sepi. Terobos iyalah. Woi. Oh, sukses tuh, woi. Wah, sini perang. Woi, sini perang. Oke, sepi musuhnya. Kayaknya orang kaya, orang kaya punya guys. Juga dia guys. Wah, langsung kalah guys. Waduh. Oke, apa yang penting kita dapat keseruannya guys ya. Oke guys, jika kalian terhibur, oke guys, jangan lupa klik tombol subscribe-nya guys ya, dan jangan lupa like, komen, dan share. Oke, gua Andrew aja pamit dulu. Bye bye.